Halo. Halo. Nah, sekarang Kembali kembali lagi di mana? di channel channel Ade. Rehan. Nah, sekarang mau ngapain? Makan Mie samyang. mie samyang. Mana mie-nya? Ini. Kebalik. Nih. Itu pedas kan? Pedas. Emang sanggup makannya? Sanggup. Betul. Tapi mie samyang pedas. Oke, sekarang dimasak dulu ya. Iya. Ayo, kita masak dulu. Ya. Channelku udah masak. Hari ini sekarang aku makan channel Samyang channel samyang. mak. Sini. Sekarang kita potong dulu. Mak gunting siapa ini, Mak? Ini Gunting kita lah. Bapak. Gunting tiga kan? Gunting bapak. Oh, gunting kita Bapak. Bapak. Ya, Bapak. Bang. Oh, Bang, gunting Bapak. Iya. Sambil lama. Wow. Pedas nih. Enak kali lah. Nah, asalkan dihabiskan ya, jangan sekarang enak, nanti nggak habis. Apa ini, Mak? Ya, makanlah, nanti juga tahu. Wih, pedas. Wih, mama aja takut nengoknya. Makan lama, rasakan. No. Kenapa? Abang dulu lah, ini namanya juga mukbang. Adek boleh nggak, ini pedas loh, Dek? Bisa? Mau? Ini pedas loh. Nanti jangan nyesal ya. Oke. Bagi adik sedikit. Ya. Ini aja kalau habisnya nanti panjangnya. Nanti nggak mau dimakan, Mak. Ya dia. Oke, tunggu. Selamat makan, selamat pedas. Oke. Lomba ya. Oke, mulai. Itu kan dia tahan. takut nengoknya. Aduh, adek. Makanan. Gimana rasanya? Enak. Oke, lanjut. Pedes nggak? Tidak. Apa? Enggak. Makan minyak, Han, makan minyak, nak. Mantap. Oke, lanjut. Makanan. Masih mantap katanya ya, guys. Makan. Silahkan. Adiknya nggak mau tahu dia. Kenapa, Mak? Jago dia. Tes. Gimana, Pak? Enak. Kok masih enak, gak nyerah dia. Gimana deh rasanya deh? Si Ade mah belum ada makan.
Makan minyak dulu, Dek. Makan minyak biar Mama tengok. Gimana, Nak? Enak. Masih sanggup? Sanggup. Makan. Oke, silahkan. Mak, kenapa selain nggak mau makan? Nggak tahu. Makan minumnya. Kan dulu permennya. Sanggup, Nak? Sanggup. Oke, Mama nggak maksa ya. Makanlah. Tapi Mama kenapa nggak mau makan? Lah, ini kan mukbang Abang, bukan mukbang Mama. Bang kita Makanlah. tiga. Ini bikin. Sanggup, Nak? Tidak. Ah, sudah menyerah? Sudah menyerah? Tidak. Sekali. Pedas sekali. Coba Ya. tengok bibirnya, tengok bibirnya. Oh, bibirnya kepedasan. Jadi Makan lama makan. masakan. Tapi tak suka Mama. Jadi kau nggak makan lagi? Adek, pedas dari tadi mana ada? Minum susunya biar jangan padas. Aduh, susu memang. Udah, Nak. Ya. Kenapa? Ceritakan. Kenapa? Bagaimana rasanya? Yang pedas banyak, tapi sedikit yang nggak pedasnya. Tapi pedas sekali, Wah. Pedas sekali. Nggak sanggup. Tidak. Sanggup. Gagal. Abangnya gagal. Mau makan lagi? Kenapa dipegang-pegang sendoknya? Kenapa kepalanya? Nggak ada. Udah? Sekarang nggak mau makan. Ya udah, dia nggak mau makan mah dia gagal juga. Oke. Sekarang aku makan ya sekarang. Nah, coba makan punya Adek. Mana tahu karena sedikit pedasnya nggak ada ya. Ganti-ganti. Udah? Ih, Mama ngeri loh liatnya. Udah? Pedas sekali. Mak, ambil dua air putih. Air putih. Ambil itu nak. Di gelas ya. Di gelas sih. Coba itu airnya. Itu teh itu. Mak. Mak. Oh. Itu ya. Itu yang di lan. Itu. Itu. Sini. Sekarang aliran adik. Kenapa tengok mukanya? Kenapa? Pedas amat? Pedas. Tapi katanya tadi sanggup. Tapi pedas sekali. Jadi udah nih. Temunya aku nanti. Jadi udah nih. Udah. Oke, bilanglah. Udah ya guys, bilang. Udah ya guys. Tengok dari sini. Udah ya, Bang. Udah ya. Aku udah kepadatan. Aduh. Oke. Makasih. Nggak bilang dulu nih, like. Jangan lupa ya teman-teman
Wih, ada yang nyoba. Ya Tuhan, ada yang nyoba ya. Ada yang nyoba. Ada yang nyoba ya Tuhan. Ya Tuhan, ya Tuhan. Ini nih. Ini nih. Pedas, Dek. Duh, pedas amat ya. Aduh. Jangan dilap lidahnya, nak. Nggak ada gunanya itu, nakku. Minum. Duduk sana, nak. Duduk sana. Iya. Mau nontonnya. Ya udah duduk sana, nanti nonton. Sana kursi adek. Kursi adek. Kenapa, nak? Yes. Gas, lak mulutnya, nak. Lak mulutnya, Pak. Makan lagi, nak. Dah. Makan, nah. No. No. Oke, guys. Klik like, subscribe, komen. Jangan lupa dukung channel ini biar semakin berkembang. Terima kasih.